apretaría los capilares en los pulmones, causando un peligroso aumento del nivel de monóxido de carbono en el torrente sanguíneo, lo cual conduce a un espectral color azul de la piel, seguido por una inconsciencia final. ¡No puedo aguantarlo! ¡Necesito oxígeno! Sabía que Kenny era un impostor. ¡Regresen! Gracias, charlatán respirador de aire. Y puedes olvidarte de los condimentos gratis. Cielos, Kenny, lo siento si arruiné tu carrera. Oh, está bien, Bob Esponja. Tal vez todo este desastre sea una gran llamada de atención, para ser honesto. Oye, tengo una idea. La mayoría de los gatos odian el agua, ¿no? Pues tú puedes ser especial. A ti te gusta el agua. ¡Eso me gusta!